از توجیکستان با ترکیه روادید، یعنی ویزا با مهلت 3 ماه است. ویزا چخیل گیریم، جای خوب چخیل میشه، کوارتیرا چخیل میشه. ویزا در کار نیست. اگر باری اول رفتنی باشد ویزا در کار نیست، میتوانید که آزادانه روید، یعنی داخل شدن در دانشگاه های ترکیه. جای خوب است، همه چیز مهم جای خوب است. معاش میانه در ترکیه 1600 لیره ترکی می باشد. حاضر بسیاری تاجیک‌ها علاقه ترکیه در کار فعالیت کردستند. اگر زبان روسی را دانید، شما در انتالیا می توانید که پیش خدمت کار کنید. شهر توریستی های روسیه هستند. در آنجا می توانید که شما ترجمان کار کنید، در آنجا می توانید که شما پیش خدمت کار کنید. یعنی اولین درجه شما باید ترکی را بدانید، به خاطر که زبان ندانید جای کار نیست. کارشون در حقیقت کار ترکا بسیار تازه کارند. سوپرمارکتشون هم خیلی که جای میوهشون ادلنیه، جای سبزواتش هم خیلی. شما را میتونید که جای سبزوات شده کار کنید. یعنی زنک ها در باشن مثال سوپرمارکت ها در پاسوداموی که یعنی پاسودامیشون همون جا دا میتونن کار کنند. салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз тасмим гирифтам ки баҳри шаҳрвандон як наворе ки шумо хостед ҳамон наворро ва худмам хостам ки ҳамин наворро баҳри шумо пешкаш кунам. чӣ хел ки дар рӯи видео маълум аст, яъне кору фаъолият, виза ва ҷои кор дар Турсия. хостам ҳаминро барои шумо пурраттар фаҳмонам. чӣ хеле ки шумо медонед видеои пешинаи ман аввал видеом ай Турсия буд. то ҳозира захира дорем видеои Турсия, рӯзои наздик мешавад. яъне гуфтаниам ки сар мекунем аз виза саркардагӣ то билет то ҳамаи ҷоша, ҷои хоб, иқомат ва ғайраҳо. дар видео ҳатман якум чикор мекунем, лайк мемонем ва видеоро дар имо, ватсап ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунем. баъдан ягон чояи семичка, ягон чӣ боша ба ҳазур фишта тамошо кунем, беҳтарин видео мекунем. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. хуш, дӯстони азиз, бисёриҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ менависанд ба ман ки чӣ хел таҳсил кунем, яъне донишгоҳ дар Туркия чӣ хел хонем, чӣ хел дохил шавем ва чӣ гуна таҳсил аст дар он ҷо ва беғарз ин виза чӣ хел гирем, ҷои хоб чӣ хел мешавад, квартира чӣ хел мешавад. барои ҳамаи амино хостем ки як видео кунем. хуш, сар мекунем. дӯстои азиз, ҳозир аз тоҷикистон ба Туркия раводид, яъне виза ба муҳлати 3 моҳ аст. яъне мо метавонем ки 3 моҳ рафта дар он ҷо истироҳат, сайру гашт, чарх зада биёем. барои чарх задан 1 моҳ бас аст. хайр, барои виза гуфтем, виза дар кор нест. агар бори аввал рафтанӣ бошед виза дар кор нест, метавонед ки озодона равед, билет хариду равед. ва дар он ҷо кадоми таҳсил кардани аст, барои таҳсил навор мешавад, яъне дохил шудан дар донишгоҳҳои Туркия. ва дигараш бошад, чӣ хел бигӯм, мисол ҷои хоб аст, ҳама чизи муҳим ҷои хоб аст. барои ҷои хоб каме мушкилӣ аст ва барои маош бошад, маошиш миёна, яъне ҳамаша дар бораш якта суҳбат мекунем. яъне маоши миёна дар Турсия 1600 лираи туркӣ мебошад. яъне 1600 лира ба доллар гардонем. шумо метавонед ки ба воситаи Google ҳамунҷа мебуроем, мисол 1600 лира ба доллар мегардонен, худтон ҷавобша меёвед. яъне барои кору фаъолияташ чӣ гуфтанем, навбат қатъи бираем визара гуфтем. барои виза гирифтан шумо шарт нест ки ба муддати 2 моҳ 3 моҳ виза гирен. рост билет мегирен, мезанен, мерен Турсия. ва барои мисол ҷои хоб исусуша аделни гап мезанем, барое ки мумкин 2 қисм шава. ва барои маош гуфтем, маошиш миёна 1600 лираи туркӣ мебошад. ва кориш чӣ хел аст? кор дар ҳозир бисёриҳо тоҷикҳо аллакай Турсия дар кору фаъолият кардастанд ва дар он ҷо шумо чӣ кор карда метавонед? якум, забон муҳим аст. забон надонед кор нест. забон донистантон шарт аст, барое ки ҷои корковӣ равед, дар он ҷо шуморо
چی میپرسن؟ زبان میدونید؟ ندونید میگه کار نیست. برایم بیهوده نگفتن بزرگان زبان دانی جهان دانی. به همین خاطر زبان دانستن بسیار کار خوب است و شما میتوانید که پیش از رفتن یک 3 ماه 4 ماه کورسی ترکی گیرین و شما میتوانید آزاد رفته در اونجا خودتون چیکار میکنین پیش میبرین، یعنی زبانتون پیش بردن میگیرین. بعدا معاش گفتیم، معاش برای کار چی کار شما میتوانید کرده؟ اگر زبان روسی رو دانید شما در انتالیا میتوانید که پیش خدمت کار کنید. یعنی پیش خدمت چم بسیاری جاده قبول نمیکنن، یعنی به حد آدم زیاد است، برای که از دیگر دولت هایی که با ما همسایه و دوست هستن، یعنی ازبکستان، قرقیزستان، ترکمنستان، ای دیگر جا مثال علاقه زبان دونا، یعنی زبانی روسی را میدونستن علاقه رفته جای کار خودشون یافتگیان. بسیاری ها می نویسن که چی با ما زبانی روسی میدونیم کار نمیتونیم یافته در ترکیه. میگم که فقط در یک شهر انتالیا گفتنیش شهر توریستای روسیه هستن، در اونجا میتونید که شما ترجمان کار کنید، در اونجا میتونید که شما پیش خدمت کار کنید. یعنی اولین درجه شما باید ترکی رو بدونید، به خاطر که زبان ندونید جای کار نیست. کارشون در حقیقت کار ترکا بسیار تازه کارن و با واسطه همین شما وقتی که یک جا در سوپرمارکت کار میکنین یا در دیگر جایها، یعنی گفتیم که بسیار تازه کارن و در کارشون یعنی به شما که معاش میدهن اون معاش رو میگن که مثال حق کارشون بتن. همه جو دمی خیلی دوستای عزیز، مثال ما یک کارگر داشته باشم، اون کارگر تا وقتی که کاری مرا مثال پره نکنه من نمیخوام که او را معاش پره تیم، یعنی همه خیلی نه که او سخت‌ترن در این باره. مثال یعنی که یا جدا کار کردستی، مثال بگیم که ما فروشنده میوه ها در کار میکنیم، یعنی جایی که میوه فروش ما مثال و سوپرمارکتشون هم خیلی که جای میوه شون دلنیه، جای سبزواتش هم خیلی شما را میتونید که جای سبزواتش در کار کنید، یعنی کارتشکا و پیاز سبزواتی هم خیلی جاده مثال شما میتونید کار کنید. در اونجا شما چیکار میکنید؟ فقط راست میستین، فقط دستون در کار باشه، برای که نظارت میکنن، یعنی که میبینن که آیا همین بچه کار کردسته یا نکسته یا که ما را فریب کردسته، همین خیلی فکر میکنن. و هم خاطری که گفتنیم که یعنی سومتون میتن، یعنی 300-400 دلار میتن، همون 300-400 دلار تازه کار میکنی، یعنی بیکار نمیستی. مثلا ساعت 8 رفتی تا ساعت 5 راست میستی، خیلی بوی بشینیم خیلی اوقات خرید عبیتی سوسته میگه جو وقتون میتن، لیکن بگیم که خیلی بشینم کیف صفا کنم خیلی گپ نیست. به همین خاطر یعنی که سختن در باره کار، در باره دانشگاه میشه ویدیو یادداری دبو، در باره دیگرش حاضر ما فقط در باره کار، چون که احتیاج به کار داره برادران و خواهران ما. به همین خاطر خواستم یکم در باره کار در ترکیه و معاش همین را خواستم پیشکش شما گردونم. بعدا باز چی گفتنی هستم برای جای خواب، برای دیگر چیزاش، یعنی قسم میشه ویدیو. من تصمیم گرفتیم همین را ویدیو کنم، حاضر ممکن یک چند ماه پس با ما سفر به ترکیه کنم، کدامی رفت ترجمان در کار شده ایسوس رقم اومد در بالای اکران میبره، میتونم که زنگ زنید، مقصد من ترجمانی میکنم. باز چی؟ باز شما چی کار کرده میتوانید؟ به دیپلم آشپز شده میتوانید، پیش خدمت شده میتوانید، فروشنده شما میتوانید کار کنید. همین چیزها بسیار در ترکیه شما میتوانید کار کنید. یعنی زنک ها در باشن مثال سوپرمارکت ها در پسودموی که یعنی پسودمشون همون جا دا میتونن کار کنن و یک خیلی جاشته مثال گودکوان یعنی نیانکا، یعنی با نیانکا واره میتونن که اونجا دا کار کنن. و دوستای عزیز برای پسودموی کشیدن مثال شما در شهر نیست دیپلم و دیگر فقط اجازت نامه 6 تن، یعنی که شما استقامت میکنن در جمهوری ترکیه و همین را باید شما یکمین درجه همین رو شما باید حل کنن، داکومنتاتون رو تخت کنن، چون که اگر که به داکومنت کار کردن شما وقتی که به تاجیکستان سفر میکنین در اونجا در ایرپورت غمتون میتن و شما رو میتونن که در ایرپورت دپورت کنن، دیگر ترکیه رفتن نتوانید. و همین خاطر یکمین درجه داکومنت، درباره داکومنت باز میگویم دلنی ویدیو میشه، یعنی قسم ویدیو میکنیم.
ва инчунин дар ресторанҳо шумо метавонед кор кунед. бачаҳое ки асан пешхизмат кор мекунанд бисёр мисол шикамтон сер мешавад ва дар он ҷо бисёр шириниҳо дар Туркия бисёр машҳур аст ки ҳар шаб бегонӣ махсус ҷойҳо дорад, дар он ҷо пур аз одам мешавад. яъне ки дар он ҷо шумо метавонед кор кунед, чунки бисёр одам зиёд мешавад ва эҳтиёҷ ба пешхизмат доранд, эҳтиёҷ ба таваққӯсашӯӣ яъне пасудамойка доранд ва дигар чизҳо. шумо метавонед ки озод дар он ҷо кор кунед ва албатта ки барои пеш аз кор кардан бояд шумо документотонро тахт кунед, яъне рост кунед ки беҳад документ мепурсанд. ҳозир бисёр муҳоҷирон зиёд шуда, ба он хотир документто сахт шудагиай. якумин дараҷа документотонро мекунед, барои документ бо отдельный видео мешавад ва фикр мекунем ки бисёр видеои муфид ва фоиданок мешавад. видеои ҳамин боз ман дар Турсия видеоҳо кардагиам. худо хоҳад боз мекунам, кадоме ки шумо дар Турсия бошем, боз меем аз пеш мебинем, видео мекунем. барои дигар қисмҳо баромадан шумо моро дастгирӣ кунед ки мо бигем ки ҳамин хел наворҳо ба шумо ҷолиб аст. дар видео чӣ кор мекунед? Лайк мемонед, наздикотон дар пештон бошад, кадоме мегӯед дар видео лайк мемонанд ва дар имо WhatsApp, ВКонтакте, Facebook ва дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунем видеоро. мо боз аз паси дигар қисмҳо мешавад, яъне ки барои документ, барои ҷои хоб, барои дигараш мо видеои ҷудо мекунем, видеои дигар мекунем. барои ҳамин шумо дастгирӣ кунед, мо пеш меравем. зиндаву саломат бошед. гуфтагиёма ҳаёттон набурорен. ҳозир ҳаматарафаш мекунем. то видеои оянда худованд нигаҳбонтон. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.